gens qui virevoltent. Une jeune fille qui, à ses yeux, était un peu plus belle que toutes les autres. Prête-moi ta flamme. Voilà. Une fille qui n'était pas beaucoup plus belle, mais qui, pour lui, brillait de mille éclats. Et surtout, elle avait les cheveux qui changeaient de couleur avec ses émotions. En fonction de ses sentiments. En fonction de ses sentiments, exactement. Alors, Fredonnin, le jeune flottin, osa mettre son chemin sous le pied et alla lui parler. Naïve. Naïve était son prénom. Tous les deux commencèrent à tisser un amour. Chaque jour, ils se donnaient rendez-vous à la cabane, n'est-ce pas? Elle lui disait, oh toi, mon Ferdinand Soleil, tu refleuris à la porte de ma terre, et dans ce bouton de rose, mon cœur s'était. Et son cœur sous sa poitrine battait. Ça battait tellement fort. Sous la poitrine de Fredonnin, il sentait son amour. Et chaque jour, ils commençaient à tisser leur amour un peu plus grand. Et chaque jour, le cœur battait. Mais un jour seulement, ils tombèrent sur un nœud. C'est vrai, il y avait un nœud. C'est-à-dire que Naïve trouva que Fredonnin n'avait plus tout à fait la même odeur de Fredonnin. Il trouva aussi que Fredonnin avait le sourire terni. Oui, il avait perdu ses éclats. C'est-à-dire qu'elle ne savait plus trop où étaient les étincelles des froufrous, tu vois. Alors Naïve osa poser la question à Fredonnin. Mais Fredonnin, dis-moi, qu'est-ce que tu fais tous les soirs? Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi? Et Fredonnin osa lui révéler son secret. Fredonnin osa seulement lui dire ce que c'était. Tu te souviens, toi? Non, mais Crapouille, elle le sait. Elle va le révéler parce qu'il est su. Et il est connu que les secrets sont faits pour être révélés. Qu'est-ce qu'il faisait chaque soir? Il y avait cette belle mi-poisson, mi-serpent, mi-dragon. On dit que son nom était personne et qu'il ne fallait pas le révéler. Sous peine de confesser. On dit qu'avec sa queue et ses écailles dorées, elle avait comme un champ de chair, comme une hanche. Comment l'a-t-il là? Elle avait comme un champ. Comment l'a-t-il là? Un champ ensorcelant. L'a-t-il là le fond? Un champ comme des pommes et du papier. Chaque soir, Fredonnin allait au bord du lac, envoûté par cette bête-là qui vivait au fond du lac. Et chaque soir, il se baignait. Alors Naïve l'a supplié, car Naïve savait depuis sa tendre enfance que cette créature attirait à elle tous les hommes, quelques jours seulement avant leur mariage. Alors Naïve... Laissez couler le chant pour que tous les hommes aient pris sur cette terre. Et peut-être que leur demi-lune à moitié C'est pas drôle. vibre. Et avec nous de répéter chant. Alors Naïve supplia. Elle supplia Fredonnin. S'il te plaît, Fredonnin, je t'en supplie, ne retourne plus jamais vers le lac. Reste avec moi. Je te donnerai ma flamme à moi, ce tout petit morceau de braise. Regarde-le, j'ai mis dedans tout mon amour. Et si la tentation était trop forte de retourner vers le lac, je t'en supplie, accroche-toi à ma flamme. On lui avait dit pourtant, Hermessia, de ne pas être esclave de l'amour, de rester à distance de ses palpitations. On lui avait dit pourtant. Alors Fredonnin écouta son cœur et écouta Naïve. Pendant quelques jours et quelques nuits, il n'alla pas retourner au lac. Il resta avec Naïve pendant quelques jours seulement. Car
Car un jour, tu vois, la tentation était trop forte, le chant était trop puissant. Alors, Fredonnin mit son chemin sous le pied et alla directement en direction du lac. Ses jambes étaient de coton et le sol semblait s'effondrer sous ses pieds. Et juste avant de plonger dans le lac, il se souvint de Naïve et de sa flamme. Alors Fredonnin regarda la flamme, s'accroche à la flamme comme on s'accroche à un rocher. Il y mit tout son espoir et Fredonnin retourna voir sa Naïve. Et c'est pour ça seulement que nous, petits peuples flottins, chaque soir, nous tentons de protéger nos amours en gardant le feu dans notre village. Car il est dit qu'elle a peur du feu, n'est-ce pas? Et que si t'as dans le cœur un petit chat qui te mord, un petit chat qui te cloue l'âme et le corps, un champ de chair comme une hanche, un cœur qui te dit titadou pour tout et pour toujours, alors donne-lui cette luciole incandescente, donne-lui ces petits mots d'amour, ces petits mots qui apportent. Alors c'est pour ça que nous, tous les soirs, nous rallumons ce feu. C'est pour ça seulement que le feu brille au firmament. C'est pour ça. Non, non. استغفر الله هذا رملينا ماما هذا رملينا Là seulement, la musique se mettait à danser et les gens aussi au firmament. Qu'est-ce que ça peut bien faire? Oh, elle a trouvé. Qu'est-ce que ça peut bien faire qu'on danse pas comme toi? Rien ne nous empêche de participer. Alors, sous vos sommets, vous allez sentir une flamèche qui va vous faire avaler l'horizon avec vos allées. Elle a trouvé une bicyclette à rêve, une qui en fabrique plus. del foro la
C'est pour ça seulement. Et quand la fête était si grande et plus grande encore, parfois seulement, la musique aussi se mettait à danser. Et parfois seulement, toi aussi tu dansais car ça te réchauffait le cœur. Et ça faisait surtout tourner la terre du bon côté. Seulement. Comme ça.